wan de ieeschte Kjoakj, soo aus dee Kjoakj wia, waut doa bloos onmäajlich kunn opphoolen, daut de Welt opp äare Kjneeen foll un de Religion opp äare Kjneeen brocht, waut fa eene Sort von Menschen wieren dit? Woo heilich un woo groot un woo jewaultich, woo väl Jelt hauden dee, ooda waut de Welt passieed met dise Junges, daut dee kunnen soone groote Dinja doonen, daut bat vondoag dän Dach de Welt wundat sikj äwa dise Menschen. Väaje Sindach zemorjes, dan fang wie eene gaunz niee Rieej von Bootschoften aun. Un wan jie hia wieren, dan woa jie daut bat nu aul weeten, oba dee von junt, waut hia nie sent, wie freien ons sea, sea fa daut Jebied, waut wie haben, waut Gott ons jeschonken haft un wua jie sent wellich jewast, om mettohalpen, to jäwen. Wie weeten daut sea goot, daut Jebieda, daut sent sea wichtich. Aus Famieljes weet wie goot, Jebieda sent wichtich. Oba wan wie räden von eene groote Kjoakj, daut säd ekj väaje Sindach, oba ekj well daut noch eemol fa dee sajen, waut hia nich wieren. Wan wie räden von eene groote Kjoakj, wie vetalen nich bloos von een Jebied, wie vetalen nich bloos von een Deel Menschen, wie vetalen von en Gott siene Uagen un en Gott sien Hoat es Kjoakj wichtich. Daut es noch emma wichtich jewast. Daut es soo wichtich, daut doa es nuscht, waut Gott opp dise Welt fisisch haft, waut am wichtja es aus siene Kjoakj. Daut es siene Brut, daut es sien Kjarpa, daut es siene Famielje. Un hee entscheid sikj, hee wält sikj, die to haben aus Poat von sien Kjarpa. Hee entscheid sikj ut sien frieen Wellen, wan hee well, nich wan hee mott, oba hee wält sikj, daut hee die well haben aus Poat von sien Kjarpa. Un daut es jenuach Uasoak, om en aule Eewichkjeit Gott lowen un Gott danken un Gott priesen. Un daut es eene von de Uasoaken, wuarom wie hia toop komen. Wie komen hia toop, om Gott lowen, om Gott veharlichen, fa soo goot aus hee es to ons. Nu, väaje Sindach, dan fang wie aun met twee Dinja. Wie säden, waut moakt eene groote Kjoakj? Waut moakt eene groote Kjoakj? Un wie säden twee Dinja, gaunz kort, ekj woa dee wadaholen. Wie säden, eene groote Kjoakj haft eene groote Vision. Eene groote Kjoakj kaun nich eene groote Kjoakj sennen, wan see nich eene groote Vision haft. Wan wie nich wieda kjikjen aus waut wie vondoag seenen kjennen, wan wie nich wieda zielen ooda väaren wajch kjikjen. Wie kjennen bloos soo väl doonen ooda erreichen, aus wie ons woagen to dreemen. Un daut es wichtich to weeten. Mie kjemt sikj eenjemol soo väa aus vondoag dän Dach, wan wie seenen, daut doa sent aul dise Tieekjens, aul dee Dinja, daut wie komen bat aum Enj von de Tiet, dan fangen Menschen aun onmootich to woaren, Kjoakjen fangen aun soo to denkjen, wie brucken nich mea dreemen, wan Jesus woat eenawäajes boolt trigjkomen. De gaunz ieeschte Kjoakj haud eene Tiet, wua dee dochten, daut Jesus wudd morjen trigjkomen un dee wudden nich mea dreemen. Un aus de Heilje Jeist raufkjemt opp de ieeschte Kjoakj, dan, un Joel haud aul jeprofezeit em Oolen Testament, dee sajcht, wan de Heilje Jeist woat opp de Kjoakj komen, dan woaren aule Menschen, daut meent de gaunze Kjoakj, Mana un Frues, groot un kjlien, dee woaren dreemen. Okay? Un je noda wie opp daut Enj von de Tiet komen, wie wellen nich opphieren met dreemen, wie wellen dolla dreemen. Wie wellen wieda väaren wajch kjikjen, wie wellen jleewen, daut Gott, dee es gaunz bie waut Grootet doonen met siene Kjoakj. Un doa frei wie ons toop. Daut tweede Dinkj, waut wie von vetalen, es, wie wellen nich bloos eene groote Vision haben, wie wellen daut nich bloos irjentwua aunjeschräwen haben, wie wellen nich bloos dree Punkten haben un dee checken, wie wellen ons Hoat doabennen haben. Un daut es ons sea, sea wichtich, daut wie daut nich vejäten. Wie wellen nich bloos eene groote Häad Dinja doonen, wan wie sent Religion. Gott es Jemeenschoft sea, sea wichtich. Un vondoag zemorjes dan woa wie een dreddet Dinkj bekjikjen, ooda wie wellen een poa mea Dinja bekjikjen, oba een dreddet Dinkj, waut eene groote Kjoakj moaken deit, es eene groote Bewäajunk. Nu, dit es een Wuat, waut wie veleicht jlikj, woo mott ekj daut sajen, opp Dietsch veleicht nich sea väl brucken. Weet jie, waut eene Bewäajunk es? Sea weinich von ons, nich? Wie brucken dit Wuat jlikj, oba eene Bewäajunk es een Movement. Wan irjentwaut sikj bewäajen deit. Un jie denkjen veleicht soo, well, daut moakt Senn, eene Kjoakj saul een Movement sennen. Oba wie meenen daut actually soo, wan wie daut sajen. Eene groote Kjoakj kaun niemols eene groote Kjoakj sennen, wan doa deep em Hoat nich eene Bewäajunk es. Un ekj well kloa sennen, waut ekj met dit saj, daut wie de ieeschte Kjoakj, waut Jesus opp dise Welt kjeem grunden un dee waut hee kjeem oppstalen, un dee jeef dise Kjoakj aun de Apostel äare Henj, om dise Kjoakj derch de ieeschte 100 Joa schlapen, sea, sea toffe Joaren. Dise Kjoakj Daut wia von Aunfank aun een Movement, daut wia von Aunfank aun eene Bewäajunk, waut doa nich bloos sull soo bliewen aus waut dee dan wieren. Wie sent kjeenmol jemoakt om soo bliewen aus waut wie eemol sent. Wie sent opp dise Welt bowen aus eene Kjoakj besondasch, om ons bewäajen, om väaren wajch komen. Un vondoag dän Dach, doa sent, de Welt woat daut aun, un de Welt aunerkjant daut, daut es noch niemols ea, uk noch niemols lota eene Bewäajunk ooda een Movement jewast, waut doa soo bosich en soone korte Tiet jewossen haft aus de Kjoakj unja de ieeschte 12 Apostel. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Doa sent Documentaries enne Welt, wua de Welt sajcht daut dee han, soo wiet aus dee trigj denkjen kjennen, doa es noch kjeenmol ea, uk kjeenmol lota, eene Organisation ooda een Movement jewast, waut doa soo bosich en eene korte Tiet jewossen haft aus de ieeschte Kjoakj. Dee wia sea, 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 sea bosich, vedobbeld dee sikj. Un wan wie daut nich en ons Vestaunt ooda deep en ons Hoat han aus eene Kjoakj, dan jleew ekj, mott wie waut endren. See, dit es waut Aposteljeschicht ons sajcht von de ieeschte Kjoakj. Lukas, dee schrift daut dol un dee haft daut jeseenen, woo de ieeschte Kjoakj sikj bewäajen deed, woo de ieeschte Kjoakj moven deed. Un daut sajcht doa, daut de ieeschte Bootschoft, waut Petrus prädjen deed, aus de Kjoakj dän Heiljen Jeist haud, aus de Kjoakj von Dach Numma 1, aus de Kjoakj existieed, dan sajcht daut doa, soo es dit, dee waut daut Wuat hieeden, waut Petrus prädjen deed, daut sajcht, dee leeten sikj deepen. Un aun dän Dach wieren doa 3000 Seelen toopjekomen. Daut es nich eene sea kjliene Kjoakj, deit daut. Doa wieren 3000 Seelen toopjekomen to de Kjoakj aun dän gaunz ieeschten Dach. Dan läst du een poa Kapitel wieda, bloos twee Kapitel wieda, en Kapitel 4, doa sajcht daut, oba väle, dee daut Wuat hieeden, jleewden, un de Tol von de Mana, sajcht daut, waut doa tookjeemen, ooda tookjekomen wieren, wieren nu aul 5000. Nu, wie weeten nich, woo väl Menschen daut wieren, wan daut sajcht Mana. Daut sent nu aul 5000 Mana toopjekomen. Un wie weeten nich, woo väl Kjinja, woo väl Frues doa wieren. Oba doa sent 5000 opp weinichste, wie weeten nich, woo väl mea, en twee Wäakj. De ieeschte twee Wäakj, waut de Kjoakj existieed, sent doa 5000 Menschen toopjekomen to dise Kjoakj. Un doa sent twee Dinja sea wichtich. Eent es, de Kjoakj haud sikj väajenomen, dee wullen nich bloos 12 Junges bliewen. De Kjoakj haud sikj väajenomen, dee wudden nich bloos de kjliene Grupp bliewen un soo, dit wudden stoawen un dan wia daut derch. Dee hauden sikj väajenomen, daut wudd een Movement sennen, daut wudd eene Bewäajunk sennen, waut doa wudd väl, väl, väl wieda rieekjen, aus see jemols dreemen kunnen. Ooda waut see jemols jedocht hauden. Nu, waut sea wichtich es, es dit. Un besonda von daut dietsche Volkj, dise Menschen, dise 5000 Menschen, waut doa toopkjeemen, daut es een Tieendel von de Staut, wua dee bennen sent. Daut es 10 Prozent von Jerusalem to dee Tiet. Un daut wieren meist krakjt 100 Prozent aules soone Menschen, horch mol häa, waut doa nich en de Kjoakj fuaren, daut wieren aules soone Menschen, waut doa aul de Bibel noch emma jehaut hauden. Daut wieren aules relijeese Menschen, waut doa noch emma de Bibel jehaut hauden, waut doa noch emma hauden von Gott jewist. Oba dee worden met eemol en, daut hia es waut Nieet, hia es waut Grootet, hia es waut Jewaultjet, waut Gott well doonen. Un aule Welt well Poat sennen von dit, wäajen dee weeten daut, doa jeit waut aundret aun, aus waut see jewant sent. Un soo, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut seenen, daut Kjoakj es nich bloos een Dinkj, waut hia steit. Kjoakj es nich bloos een Dinkj, wua wie hankomen. Kjoakj es nich bloos een Dinkj, wua wie setten. Kjoakj es nich bloos een Dinkj, waut doa soo woat bliewen un soo woat et en aule Eewichkjeit sennen. Kjoakj es von Dach Numma 1 noch emma een Movement jewast. Nu, een Dinkj, waut wie väl hieren, besonda wan de Kjoakj wausen deit, wan de Kjoakj toonemen deit, een Dinkj, waut wie väl hieren, es dit: Nummasch sent goanich wichtich, sent dee? Because väle, väle Menschen sajen soo, wan junt de Menschen, de Seelen wichtich sent, to waut well jie Nummasch? To waut well jie mea Menschen en de Kjoakj han, wan junt daut wichtich es, daut jie de Menschen wellen han, daut dee sellen jeistlich wausen? Ekj well junt waut sajen, un ekj hop, jie woaren horchen. Nummasch sent sea, sea, sea wichtich bie Gott. Nummasch sent butajeweenlich wichtich bie Gott, wäajen jieda eene von de Persoonen opp de Welt, daut es eene Numma, daut es eene läwendje Seel, waut en Gott sien Äbenbilt jemoakt es un fa woone Jesus jestorwen es. Jieda een eenzelna, jo, du uk. De Uasoak, daut du hia best, de Uasoak, daut Gott die jeroopen haft, de Uasoak, daut du en Gott sien Kjennichrikj best nenjebuaren, es because du wieescht eena von de Billionen Menschen, waut opp dise Welt sent. Du wieescht eene Numma. Un wan du sajchst, Nummasch sent nich wichtich, well, dan wurscht du uk nich sellen Poat von Gott sien Kjennichrikj sennen. Wurscht sellen? Waut ekj proow to sajen es, Nummasch sent noch emma wichtich jewast bie Gott, wäajen jieda eena es sea, sea, sea väl wieet en Gott siene Uagen. Wan jie noch mol no de Boaj foaren, met june Kjinja toop un jie velieren eent von june Kjinja. Un veleicht woat daut nich bie junt, bie ons es daut mol passieet. Ekj weet nich, waut daut fa eene Sort Elren sent, nich? Oba wie wellen nu bloos sajen, daut es eene Jeschicht. Wan jie noch mol no de Boaj foaren un eent von june Kjinja nich doa es un jie haben et veloaren, waut doo jie? Well, wie haben säwen mea, nich? Ooda 17 mea, ooda woo väl emma Kjinja jie haben, nich? Wie haben noch een Deel. Waut woa wie daut eent sieekjen? Doo jie daut? Wuarom wudd jie nich no Hus foaren un sajen, well, wie haben noch dree mea, wie brucken daut eent nich, daut es bloos eene Numma? Wuarom nich? Because daut eene es wichtich. Un en Jesus sien Hoat see wie daut emma wada, daut daut eene, daut es probably wichtja aus de 99. Okay? Jieda een Mensch es wichtich en Gott siene Uagen. Un daut meent, daut jieda een Mensch, waut daut Evangelium nich kjant, dee well han, Gott saul Poat sennen von siene Kjoakj. Daut es krakjt nu wäa dee es, daut es krakjt nu von wua dee es. Un daut meent een Movement, daut meent eene Bewäajunk, waut sikj doa bewäajen deit. See, väle Kjoakjen ooda väle Mentalities von, foaken, de Mentality von de Kjoakj es dit. Wie woaren een Jebied buen, un wie woaren et soo un soo groot buen, un wie woaren soo un soone Programs han, un soo un soone Ministries, un wan daut ieescht aula voll es, dan woa wie hia sitten, dan woa wie ons maklich moaken, un dan woa wie oppaussen, daut de Welt hia nich nenkjemt, dan woa wie oppaussen, daut Sind hia nich nenkjemt, wie woaren oppaussen, daut hia nich toone domme Menschen nenkomen, because garbage well wie hia nich, wie woaren de Menschen halpen, daut dee kjennen bie een jewessen Level von Heilichkjeit komen. Un dan woa wie daut hia moaken maklich sennen, dan woa wie soone Dinja doonen, aus waut wie jlikjen to doonen. Un wan dise vea Wenj voll sent, dan sent wie soo wiet aus wie komen. Un von doa aun wieda, dan doo wie Defense spälen. Weet jie, waut daut meent? Von doa aun wieda doo wie ons dol saten un proowen opptopaussen, daut kjeena hia waut nenkomt, waut hia nich nen saul, un kjeena hia waut rutkomt, waut hia nich rut saul. Dan doo wie bloos Defense spälen von de Welt. Wist jie daut, daut de Kjoakj es noch kjeenmol doa opp dise Welt jewast toom Defense spälen, noch kjeenmol. Nich mol en de Tiet, wua de gaunz schlajchtste un domste Vefoljunk wia opp de Welt, de Kjoakj es noch kjeenmol hia jewast toom Defense spälen. Wie sent noch emma hia jewast toom Offense spälen. Daut meent, wie gonen wieda un wieda un wieda un wie erreichen de Welt fa Jesus. Aus Jesus ons daut gaunz jratste Vespräakjunk jeef en Matäus, wua hee säd daut, wan jie woaren opp dän Grunt von Jesus jebut sennen, sajcht hee, dan sajcht hee, daut de Puaten von de Hal woaren de Kjoakj niemols mea äwawaltjen. Hab jie jeläst? De Puaten von de Hal es daut Bilt von de Puaten von de Hal. Un de Puaten von de Hal, dee kjennen nich gonen. Hab jie mol eent wua Däaren ooda Puaten jeseenen opp de Gauss romgonen? Puaten doonen bloos emma Defense spälen. Dee sent doa, dee kjennen nich gonen, dee paussen bloos opp, daut doa nich eena rut kaun. Oba Jesus sajcht, wan jie opp Jesus, miene Kjoakj, un daut es een Vespräakjen, waut hee fa ons jeft vondoag, dee sajcht, wan jie opp mie jegrunt sent, dan woa jie gonen un de Puaten von de Hal woaren junt nich wadastonen kjennen. Daut meent, daut wie woaren gonen, de Welt, Soton, de Hal, soo to sajen, de Defense spälen, oba wie doonen Offense spälen. De Kjoakj es een Movement, de Kjoakj es eene Städ, wua wie woaren, un ekj well een bät grootvedeetich räden, oba daut wie bat enne Hal woaren gonen un seenen jieda Seel to kjrieen, waut wie kjennen. Daut es to waut Gott de Kjoakj haud. Un daut es to waut Gott de Kjoakj jeplont haud. Nu, ekj sie een bät grootvedeetich met dit, because wie aus dietschet Volkj, wie han dit eene Poat väl mol nich jeseenen. Un jie woaren boolt weeten, waut ekj meen met dit, because wie, aus een Anabaptist Movement, aus wie mol ut de kautoolische Kjoakj rutjinjen, 500 Joa trigj, wie hauden fa äwa 1000 Joa enne Sklowarie jeläft, en eene relijeese Sklowarie, wua kjeena kunn entscheiden fa sikj selfst, oba de Leidasch wudden de Menschen moaken doonen, waut de Menschen sullen doonen. Aus wie doa rutkjeemen, ons Anabaptische Bewäajunk, wie wisten von Dach eent aun, daut wie wieren eene Bewäajunk. Wie wieren nich eena, waut doa wudd nu dise 20 Mana ooda Frues hia soo toop sennen un nu wudd wie hia stoawen un dan wia daut derch. Wie wieren 11 Joa opp de Welt jewast aus Anabaptisten un wie hauden äwa 1000 Kjoakjen jeplaunt. Bennen 11 Joa, äwa 1000 Kjoakjen. Lot die daut mol een Stekj dreien aun die. Daut es eene kjliene Grupp von Mana un Frues, waut doa Jesus leewen un Jesus nofoljen. Bennen 11 Joa en eene Tiet, wua de jewaultich groote Vefoljunk es, ha wie äwa 1000 Kjoakjen jeplaunt. Wuarom? Because it's a movement. Daut es eene Bewäajunk, waut wie nich kjennen opphoolen. Un ekj well daut soo dit sajen, because it's wichtich. Wan wie bloos wisten, de Krauft, waut wie besetten doonen aus eene Kjoakj, Dise Krauft, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, un de Krauft, waut Jesus haft vom Doot oppjestonen, wan wie daut mol wudden aunerkjanen, de Krauft, waut wie en ons Hoat haben aus eene Kjoakj, ekj wunda, woo foaken wie bloos wudden setten. Ekj wunda, woo foaken wie bloos wudden luren, daut Menschen woaren Jesus aul finjen. Daut es eene Krauft, waut nich opptohoolen jeit. En Lukas Kapitel 9, un ekj woa daut nich läsen, oba en Lukas Kapitel 9, wan jie Tiet haben toom tus von läsen, daut es eene Bejäwenheit, wua Jesus siene Jinja, un wua Jesus siene Jinja sent dise Junges, wäm Jesus deed reed moaken, toom eene Kjoakj leiden, toom eene Kjoakj derch de ieeschte 100 schwoare Joaren derchschlapen. Un Jesus moakt dise Junges reed, toom eene Kjoakj leiden, oba dise Junges wieren nich emma soo jewaultich ooda soo kluak ooda soo fein aus sikj daut hieet. Dee hauden krakjt soone Ups and Downs aus wie eenjemol haben. Daut sajcht en Lukas 9, daut de Junges, de Apostel, dee komen een Dach no Jesus un sajen no Jesus: "Hey, wie", un dee doonen sikj groot met dit, dee sajcht: "Wie sagen een Maun, dee deed beese Jeista utdriewen en dien Nomen." Un dan doonen dee sikj groot un sajen: "Wie säden, dee saul gaunz stell sennen, dee saul gaunz opphieren doamet, wäajen", weet jie wuarom? Wäajen dee deed daut nich en, dee es nich eena von onse. Weet jie noch, daut es een Sach? Wie säden, dee saul gaunz opphieren met dit, because daut es nich eena von ons. En aundre Wieed, wie haben hia een Kausten, wie haben hia een Box un wie sent de rajchte Menschen. Un wäa emma doa waut Dinja aundasch doonen aus waut wie doonen, dän woa wie nich loten. Daut woa wie nich aunerkjanen. Un Jesus sajcht doa waut butajeweenlichet. Hee sajcht to dise Junges: "Vebeet dän daut nich. Vebeet dän daut nich, wan dee daut nich vemiedet, dan deit dee daut jäajen mie, oba doa sent bloos twee Sorten Menschen, en aundre Wieed. Hee sajcht, doa sent bloos twee Sorten Menschen, soone waut fa mie sent ooda jäajen mie. Jesus sajcht nich, doa sent soone von dee Kjoakj, von dee Kjoakj, von dee Kjoakj ooda von dee Kjoakj. Hee sajcht, doa sent soone waut jäajen mie sent ooda met mie. Un hee sajcht, wan dee daut en mienen Nomen doonen, dan lot dee daut doonen. Krakjt nu, daut dee nich Senn moakt fa junt. Un en aundre Wieed, waut Jesus hia sajcht to dise Junges es, enne Städ romgonen un Wenj buen un romgonen un sajen, waut wua jun Kjennichrikj rieekjen deit, Gott sien Kjennichrikj es väl too jewaultich groot, om daut jie daut woaren en june Box hoolen. Gott sien Kjennichrikj es, Gott siene Kjoakj es väl too jewaultich, om daut wie woaren sajen, daut en dise vea Wenj woat Gott siene Kjoakj nu bliewen. Kaun ekj junt waut sajen? Wan onse Kjoakj woat bloos soo groot sennen aus onse vea Wenj, dan es onse Kjoakj schentlich sea kjlien. Wan onse Kjoakj, wan Gott siene Kjoakj bloos soo wiet woat rieekjen aus onse vea Wenj, dan es onse Kjoakj sea, sea kjlien, dan sent wie nich eene groote Kjoakj. Un waut ekj well sea kloa moaken met waut ekj saj, eene groote Kjoakj meent nich emma väl Menschen. Daut kaun twee Menschen sennen, daut kaun eene groote Kjoakj sennen. Von een Mensch jeft daut nich eene Kjoakj, von twee deit daut aul. Oba wan daut Hoat von Bewäajen doa bennen es, dan es daut eene groote Kjoakj. Aus daut dree sent, aus daut 20 sent, aus daut 17.000 sent, wan wie eene groote Kjoakj sent, daut meent, wie haben daut deep en ons Hoat bennen, daut wie woaren niemols opphieren met jrata woaren. Daut es waut daut meent to bewäajen, daut es waut daut meent eene groote Kjoakj to sennen. Nu, mie es daut wichtich, because wie stalen en Woarheit. Ekj frei mie aus eene Kjoakj, ekj frei mie, daut jie nich soo daut denkjen, oba doa sent soo väl Kjoakjen, du kjemst doa han, dee doonen Owentmol deenen, un dan woaren dee nich Owentmol serven ooda deenen, wäajen du best nich Poat von äare Jlieda. Soo aus wan dee daut Owentmol ieejnen doonen. Soo aus wan dee Gott sien Bloot un Gott sien Kjarpa ieejnen doonen. Soo aus wan dee motten sajen, woo du motst sennen, ooda von waut fa eene Kjoakj du motst sennen, daut du kaust Poat von dit nämen. Un ekj well bloos noch eemol sajen, daut es nich, woo wie denkjen kjennen. Relijoon haft Wenj, Kjoakjenjebieda haben Wenj, oba eene Kjoakj saul niemols Wenj haben. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Relijoon haft emma Wenj, Kjoakjenjebieda haben Wenj, oba eene Kjoakj kaun nich Wenj haben. Because Gott sien Kjennichrikj es too groot, daut es väl too jewaultich, om daut wie woaren Wenj buen. Un soo, daut es wichtich. Wan wie denkjen aun eene groote Kjoakj, dan woa wie emma soo to denkjen, daut doa es noch eene, un doa es noch eene, un doa es noch eene, un doa es noch eene Seel doa buten, wan doa väl to erreichen. Un daut tweede Dinkj, waut mie aunjeit junt to sajen, waut eene groote Kjoakj haft, nich waut probably een bät interessaunt sennen to junt, oba eene groote Kjoakj es nich bloos een groota Movement, eene groote Kjoakj haft groote Jebäda. Un waut ekj hia met meen, daut es dit, wan wie, un ekj fruach junt dit een poa Wäakj trigj, oba wan aul de Jebäda, waut du hast en daut latste Joa jebät, wudden to Erfellunk jegonen sennen, wäa wudd de gaunz jesäajenste Persoon sennen derch diene Jebäda? Please denkj doa mol een bät äwa. Wan aul diene Jebäda en daut latste Joa wudden beauntwuat worden sennen, Gott haud daut jedonen, waut du nu fruachst. Wäa woat de gaunz jesäajenste Persoon sennen derch diene Jebäda? Un wie wudden probably aula sajen, veleicht ekj ooda miene Famielje ooda onse Kjoakj, nich? Ekj weet nich. Veleicht deist du nich soo bäden. Oba ons wastlichet Christentum vondoag, wie bäden fa Beschitzunk, wie bäden fa Bewoarunk, wie bäden, daut Gott ons woat ons oppaussen, wie bäden fa aul dise Dinja. Un please vestot mie rajcht, wan wie, un et steit, wan wie mea fa dee Dinja bäden. Oba wan wie nich bloos onse Jebäda hia soo loten, wua wie vondoag sent. Eene groote Kjoakj, dee denkjt buta de vea Wenj. Eene groote Kjoakj, dee denkjt nich bloos aun waut wie haben ooda wua wie ons kjennen jemietlich sennen ooda wua Gott ons saul bewoaren. Hab jie mol daut gaunz ieeschte Jebäd jeseenen, waut dise ieeschte Kjoakj bäden deed? Daut gaunz ieeschte, waut dise Junges wieren. Wie weeten nich, aus daut ieeschte Jebäd wia, oba daut ieeschte, waut doa jeschräwen es von dise Junges. Daut es en Aposteljeschicht 4. Doa finj wie daut gaunz ieeschte Jebäd, waut doa jeschräwen es, waut de Apostel bäden. Dise Junges, waut doa soone jewaultich groote Dinja deeden en de Welt. De Halft von daut Jebäd danken see Gott, see lowen Gott, see veharlichen Gott. Oba daut aundre Poat von daut Jebäd jeit soo dit. Dit es, waut dee to Gott sajen. Un nu kjikj mol, Herr, woo see dreiwen. Dee vetalen von aul dise Velkja, aul dise Menschen, waut an soo vefoljen doonen. Un jeff diene Kjnajchts, daut see brow, saj mol met mie toop, brow. Brow waut? Dee prachren Gott, daut dee an woat Browheit jäwen toom waut? Jo, toom daut Wuat prädjen. Un dan sajcht hee, strakj diene Haunt ut. Daut wia daut een Jebäd to Gott. Hee sajcht, Gott, strakj diene Haunt ut to heelen. Un jeff, daut derch dienen heiljen Kjnajcht Jesus Christus sienen Nomen Tieekjens un Wunda passieren woaren. Nu, waut hia passieet es, es sea oppfaulent. Johanes un Petrus, dee haben jrod een Maun jeheelt en Jesus sienen Nomen. Weet jie noch, dee saut biem Tempel, dee kunn nich gonen. Dee fruach no Jelt. Un Petrus un Johanes sajen, wie haben nich Jelt, oba waut wie haben, woa wie die jäwen, weet jie noch? Un dis Maun woat jesunt. Un de Juden, de relijeese Menschen, dee doonen dise twee Junges faustnämen. Dee nämen dee faust, dee sent de gaunze Nacht em Jefenkjnis. Un zemorjes loten dee dee loos. Okay? Oba dee sajen to dee, jie woaren gaunz opphieren met von Jesus vetalen. Okay? Oba aus dee no de Kjoakj komen, aus dee met äare Frind toop komen, aus dee no äare kjliene Grupp komen, no äare Jebädsgrupp, daut es, waut dee bäden. Dee bäden, dee danken Gott ieescht. Un daut tweede, waut dee doonen, es, dee bäden, daut dee woaren noch browa sennen, aus dee ieescht jewast wieren. Weet jie, waut dise Junges em Jefenkjnis nenjebrocht haud? Von Jesus vetalen. Von de Auferstehung vetalen, daut Jesus wia vom Doot oppjestonen. Dit J-Wuat, daut haud an em Jefenkjnis. Dee rikjt noch emma em Jefenkjnis. Dee sent doa jrod buten. Waut wurscht du jebät haben, wan dien Prädja ooda diene Liera ooda diene Kjoakj mau eemol em Jefenkjnis wia jewast wäajen Vefoljunk? Waut wurscht du bäden, wan jie wada toop kjeemen? Wie wudden for sure Gott danken, daut wie trigj wieren, nich? Oba waut wurscht du bäden? Daut daut niemols mea wudd passieren, nich? Gott, bewoa ons, beschitz ons, daut wie kjennen wada makelja sennen aus waut wie wieren. Kjikj, waut dise Junges bäden. Dee sajen, jeff ons, daut wie woaren grootfrätich räden. Jeff ons, daut wie woaren brow sennen un daut du woascht kjennen Wunda doonen en dienen Nomen. Un daut haud aules met to doonen, daut de Welt woat die kjanen lieren. Un ekj jleew noch eemol, un Kjoakj, vestot mie rajcht, ekj jleew noch eemol, wie sellen dolla bäden, wie sellen fa Beschitza, daut es nuscht met oajch, oba wie kjennen nich bloos onse Jebäda no ons konzentrieren. Wie motten brow sennen, wie motten groot sennen. Un wan wie wellen eene Bewäajunk sennen, eene groote Kjoakj sennen, dan woa wie motten brow sennen un soo bäden aus dise Junges deeden. Un daut vieede Punkt es dit, ooda fefte es daut nu, right? Wie wellen eene groote Bewäajunk sennen, wie wellen groote Jebäda haben, oba daut näakjste Punkt, un daut es daut latste Punkt, waut ekj junt vondoag well jäwen. Un hia well ekj Wicht oppläajen, because ekj jleew, du kaust dise aule vea Dinja haben, om eene groote Kjoakj sennen, oba wan du daut eene woascht utloten, waut ekj die daut näakjste sajen woa, dan woascht du nich bloos nich eene groote Kjoakj sennen, dan kaust du äwahaupt nich eene Kjoakj sennen. Daut es krakjt woo fein du Dinja deist, daut es krakjt woo perfekt jie aules haben, ooda wie haben. Wan wie daut latste nich woaren haben, dan hab wie aules, aules, aules jemist. Un daut es daut ons Grunt, wua wie bowen stonen, woat een Grunt sennen, waut doa woat secha sennen. Un jie weeten probably, wua ekj met dit han well, oba ekj well hia väl Wicht oppläajen, because de ieeschte Kjoakj, dise ieeschte Junges, waut eene Kjoakj leiden deeden, soo aus wie kjeenmol ea, kjeenmol lota jeseenen haben, dee hauden dit eene Dinkj soo butajeweenlich sea secha. Un wan Jesus dan sajcht daut, wan jie opp mie buen woaren, un ekj well han, jie sellen oppmoakjen, dee sajcht, nich opp een Bekjantnis, nich opp eene Idee, nich opp irjentwaut, waut jie sajen, dee sajen, Jesus sajcht, wan jie opp mie buen woaren, dee wiest no sikj selfst, dan, bloos dan, woaren de Puaten von de Hal ooda de Doodesjewault niemols, niemols Äwahaunt nämen äwa de Kjoakj. Un soo, wan wie dän Grunt nich han, un waut jie hia, väle Menschen froagen sikj, okay, waut es de Grunt fa de Kjoakj? Wan wie wudden oprechtich sennen, wie wudden probably eensjemol sajen, wan de goode Leida han, dan es dee secha. That's baloney. Okay? Goode Leida sent nich een gooda Grunt. Goode Theologie mott een gooda Grunt sennen fa de Kjoakj, nich? Daut es nich rajcht. Goode Theologie wiest ons bloos no dän gooden Grunt. Du kaust de Bibel rein gaunz utwendich kjennen. Jieda eena von ons kaun de Bibel utwendich kjennen, oba wie han doano nich een gooden Grunt. Because Jesus säd to de Juden soo dit, dee säd, jie kjanen de Bibel, jie kjanen aul dise Schreften, oba jie han mie jemist, sajcht hee, daut meent, jie han aules jemist. Un soo, wan wie dit, un ekj weet, wie räden foaken von dit, oba ekj well daut noch eemol sea kloa moaken, wan wie dit eene Dinkj missen, dan ha wie aules, aules, aules jemist, om eene groote Kjoakj sennen, ooda om äwahaupt eene Kjoakj sennen. Dise ieeschte Junges, waut de Kjoakj leiden deeden, een poa dusent Joa trigj. Un ekj kaun nich Tiet om daut aula läsen, because daut es een Wunda. Läs mol derch Aposteljeschicht. Läs mol derch, waut von Hoaten, woo dise Junges denkjen deeden un waut äare values un waut äare Prinzipien wieren. Oba dit eene kaust du niemols, niemols, niemols verbie kjikjen. Daut es krakjt een, wua du läst von de Kjoakj, daut dee hauden een Dinkj sea, sea secha, un daut wia Jesus Christus. Krakjt dise Bejäwenheit, wua Petrus un Johanes han disen Maun jesunt jemoakt un de Menschen, dee nämen dee faust un sajen, jie sellen rein gaunz opphieren von Jesus vetalen. Dan han dee eene lange Striep von Dinja, waut dee sajen, oba mau eemol sajen es dit. Aposteljeschicht 11, Varsch 12, daut sajcht, sorry, 4, Varsch 11 un 12. Dee vetalen von Jesus, dee sajen, dit es de Steen, dän de Bulied han aun Sied jeschmäten, un es toom Akjsteen jeworden. Okay? Un dan sajen dee, dus uk, un sest kjeenem Radunk, wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeenen Nomen jejäft worden, derch wäm wie kjennen jerat woaren. Nu, du kaust von väaren bat hinjen dise Junges äa Hoat un äare Ideeen läsen, un du woascht emma wada en, dus dit een Dinkj em Zentrum, un wan dit een Dinkj em Zentrum es, dan stalt rein aules doarom sikj en. Un waut ekj doamet meen to sajen es, daut wie kjennen nich bloos Jesus nämen un soo aus een cherry opp ons Kjieekj nopp lajen aus eene Kjoakj. Jesus mott von bennen aules erwakjen. Jesus es dee, waut de Grunt es. Aus dee to dise Junges sajen, dee sellen stell sennen von Jesus, dee sellen mol opphieren met von disen Jesus vetalen, because dee bewäajen sikj väl to sea, väl to väl Menschen komen toom Gloowen. Dee eagle sajen, dee, siet mol stell, siet mol stell. Un dit es, waut de Junges sajen. Dee sajcht, wiels wie kjennen nich aundasch aus doavon räden, waut wie jehieet un jeseenen haben. Dee räden von Jesus. Petrus es een bät een Grootfrätja, dee kaun een bät nich stell sennen, oba niemand emma sajcht dee nich bloos, dee kaun nich mea stell sennen, dee sajcht, ekj kaun nich mea stell sennen fa waut ekj jehieet un jeseenen hab. Petrus haud waut jeseenen, Petrus haud waut jehieet, wua dee bloos onmäajlich kunn von stell sennen. Nu, dee sajcht nich, dee mott von daut räden, dee sajcht, ekj kaun nich aundasch. Dee kaun nich aundasch, because dee haft een Grunt jefungen, dee haft eene Persoon jefungen, waut dän gaunzen Unjascheet moakt. Onse Froag, waut wie eensjemol froagen, es dise. Wan de ieeschte Kjoakj, soo aus dee Kjoakj wia, waut dee bloos onmäajlich kunn opphieren, daut de Welt opp äare Kjneeen foll un de Religion opp äare Kjneeen brocht, waut fa eene Sort von Menschen wieren dit? Woo heilich un woo groot un woo jewaultich, woo väl Jelt hauden dee, ooda waut de Welt passieed met dise Junges, daut dee kunnen soone groote Dinja doonen, daut bat vondoag dän Dach de Welt wundat sikj äwa dise Menschen. Dee wundat sikj äwa de ieeschte Kjoakj. Waut hauden dise Junges, waut dee muak soo jewaultich un soo kraftvoll sennen? Nu horch, waut dise Menschen von de Apostel sajen. Un ekj wensch, du wurscht daut moakjen, wan dee sajen, aus see sagen, woo mootich Petrus un Johanes wieren, un daut see onjeschoolde, jeweenliche Menschen wieren. Waut moakj jie daut? Aus dee sagen, daut et onjeschoolde, jeweenliche Menschen wieren, dan wundaden dee sikj. Okay? Dee wundaden sikj äwa an un sajcht dee, dan worden see en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Please moakj daut doa. Dise Junges, dee hauden sea, sea, sea väl goode Dinja. Oba dee hauden uk sea väl onschulje Dinja. Ekj meen, wan ekj un du wieren fa 3 Joa met dise Apostel toop jewast, aus Jesus met dee toop jewast wia, wie wudden sea foaken soo jedocht haben, dise woaren daut nich moakjen. Dee woaren sikj noch doot moakjen, ea Jesus wia em Himmel jefoaren. Daut wieren onmoakjhauftje, ekj hab meist jesajcht, onschulje, onmoakjhauftje Junges. Daut wia eene Haunt von Fescha Junges, waut doa onmoakjhauftich wia, waut sikj streeden äwa wäa de jratsta wia, wäa doa nuscht Goodet wull välmols. Dee wieren stolt en äa Hoat. Un Gott brukt dise 12 Junges, om de Welt äwa Kopp dreien. Daut es eene Bejäwenheit, wua dise Junges, un ekj jleich daut, en Aposteljeschicht, daut es eene Bejäwenheit, wua dise Junges no dise eene Staut komen, dan rannen de Junges kloagen no dän Präsident von de Staut, dan sajen dee: "Dise Junges, waut de Welt haben äwa Kopp jestalt, dee sent nu bat hia, waut sell wie doonen?" Un daut wieren nich soone kluake Junges. Daut wieren nich soone schentlich rikje Junges. Daut wieren nich soone Junges, waut doa jewaultich groote Jebieda hauden. Oba dee hauden een Dinkj, waut wia daut? Dee wieren met Jesus toop jewast. Un miene Froag, waut ekj vondoag fa die hab, wäa emma du best, von wua emma du kjemst, es krakjt daut. Wan du jleefst aun Kjoakj, ooda wan du denkjst aun de Kjoakj, wie kjennen sea leicht dän Finja wiesen, sajen, de Kjoakj sajcht soont, oba de Kjoakj deit soont. Meist emma, de Kjoakj es meist emma bestädicht jeworden met sajen, daut sent Heichla. Dee sajen, dee doonen soo dit, oba dee doonen soo daut. Kaun ekj die waut sajen? Wan du wurscht de ieeschte 12 Junges jekjant haben, du wurscht jleewen, daut wieren de gaunz veheichelschte Junges, waut et jeft. Okay? Dee hauden nich aules krakjt enne Rieej. Dee deeden nich aules perfekt. Oba dee wieren met Jesus toop jewast. Un ekj wensch, daut wurscht du nämen fa die selfst un sajen, daut de Kjoakj es nich jana, de Kjoakj es nich dee, de Kjoakj sent nich de Leidasch, de Kjoakj es uk nich bloos Läwenskjoakj. De Kjoakj sie ekj. Wan ekj Jesus kjan, daut es krakjt nich, woo onmoakjhauftich ekj sie, daut es krakjt nich, woo lang nich perfekt ekj sie. Ekj sie de Kjoakj. Un woo du un ekj de Kjoakj woaren moaken, daut es woo de Kjoakj woat läwen. Woo du un ekj de Kjoakj woaren formen, daut es woo de Kjoakj woat en dise Welt läwen. Oba dit eene Dinkj es sea, sea wichtich, daut wie nich vejäten, daut de Grunt, dee moakt ons, wäa wie sent. Daut wie sent met Jesus toop jewast, kjikj nu, woo onmoakjhauftich daut sitt. Daut es eene Jeschicht, ekj hab dee probably ea vetalt, oba ekj jleew, 2004, wua de Olympics mol wieren, un doa wieren dise Competition, wua de Menschen deeden opp Ziel scheeten. Un some von junt, waut de Hunters sent, jie jleichen emma to watchen, nich? Woo krakjt dee scheeten kjennen un woo fein dee kjennen zielen un aul dise Dinja. Un doa dise Competition, wua dee nu dan wullen utfinjen, wäa de Baste von de Baste wieren, un dee hauden lang jeschoten, un nu sull de gaunz Baste, waut bat nu noch de baste Shots jiedes Mol jehaut haud, dee sull noch een latsten Schoss scheeten un krakjt enne Medd bie dän Target scheeten. Un soo es daut dan doa, nich? De gaunze Welt es stell un du kaust sest nich hieren, aus daut de Puls von daut Hoat un dee sent aula nervous un met eemol, dan drekjt dee auf un soo schwind aus dee aufjedrekjt haft, dan brellen aule Menschen opp. Un weetst, waut dee jedonen haft? Dee haft dän orrajchten Target jeschoten. Dee haft 100 Prozent enne Medd jeschoten, oba haft no de Noba sien jeschoten. Un enne Städ een Golden Medal kjrieen, kjricht dee nu nuscht. Dee woat en achten Plaz, enne Städ dän ieeschten. Un enne Städ de baste Scheeta opp de Welt, wia daut nu met eemol de gaunz onschuldichste. Aule Menschen säden, daut es soon domma Scheeta. Oba dee haud krakjt rajcht jeschoten, dee haud 100 Prozent rajcht jeschoten, dee haud bloos dän orrajchten Target jetroffen. Un ekj jleew noch eemol, ekj jleew noch eemol, daut daut es eene Uasoak, wuarom Jesus sajcht: "Ekj well de Grunt sennen von june Kjoakj." Because wan jie daut eene missen, dan kjenn jie aules rajcht doonen, jie kjennen aules perfekt doonen. Wan jie daut missen, dan sent jie nich mol eene Kjoakj. Un ekj wudd jleichen vondoag met junt toop, wan jie wudden oppstonen, daut es een Dinkj, un doa kjenn jie en june small groups mea von räden, oba daut es een Varsch en Openboarunk, wua Jesus no dise eene Kjoakj kjemt, oba hee schekjt een Enjel han no dise Kjoakj, remember? Un weetst, waut Jesus doa sajcht? Hee sajcht: "Ekj sto von buten bie de Kjoakj un ekj well doa nenn." Daut sajcht hee nich to een Mensch, daut sajcht hee nich to eene Persoon, oba daut sajcht hee to eene Kjoakj. Hee sajcht: "Ekj wudd jleichen Poat to sennen, oba nich bloos Poat, oba daut Zentrum von dise Kjoakj to sennen." Un ekj wensch vondoag, wie wudden toopkomen toom eenslich, du, wua du best, oba aus eene Kjoakj, daut wie wudden toopkomen un Jesus dän Grunt bloos trigjjäwen. Ekj wensch, wie aus eene Kjoakj wudden bloos ons eenich woaren un en Jebäd sennen: "Herr Jesus, vondoag lod wie die en un wie en ons Hoat, oba uk en onse Kjoakj. Wie wudden jleichen, daut du wurscht nich bloos een Poat, oba daut Zentrum, de Punkt sennen von ons Läwen. Soo met june Uagen too, woa wie bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa sennen, wäa du best. Un ekj dank die, daut du lang trigj opp dise Welt nopp kjeemst, om dien Läwen hanjäwen fa de Kjoakj. Un de Kjoakj sent wie. De Kjoakj sent diene Kjinja, wua emma wie ons vesaumlen unja dise Sonn. Wan doa mea aus twee toop sent, un du hast sea kloa jemoakt, twee ooda dree, dan woascht du enne Medd sennen un du woascht ons mau noch jäwen, waut wie froagen, because du woascht derch de Kjoakj een Movement moaken, soo aus wie kjeenmol ea jeseenen haben. Wie bäden, Jesus, daut du woascht bloos komen un nich bloos een Poat, oba daut Zentrum sennen von onse Hoaten, daut Zentrum sennen von onse Läwes, daut Zentrum sennen von onse Famieljes, von onse Businesses, waut emma wie doonen, because wie weeten, daut de Kjoakj es nich bloos hia soo vondoag toop, wie sent morjen de Kjoakj, wua emma wie sent. Wie sent soo sea, sea dankboa, Jesus, daut du ons hast beroopen un dit Väarajcht jejäft, om dise Bewäajunk sennen fa die opp dise Welt. Un wie sent soo dankboa, daut du ons soo sea, sea huach schatzen deist, daut du ons soo goot best. Un wie weeten, wie wellen aunerkjanen, daut de Fäichkjeiten, waut wie haben vondoag, dee sent soo jewaultich groot, jäajen waut de Apostel hauden. Wan du kust met eene Haundvoll Feschamana, waut doa en Vefoljunk läwen deeden, eene kjliene Grupp von Menschen, dee hauden kjeen Internet, dee hauden kjeene Foatieja. Un du brukst dise oamekoffje Menschen toom Religion en de Welt opp de Kjneeen brinjen. Ekj wunda, waut wie wudden doonen vondoag, met aul de resources, met aules, waut wie haben. Oba besonda, wan wie sent met die toop jewast. Un ekj bäd, daut daut woat tus woaren vondoag en onse Hoaten, daut wie woaren individuals sennen un eene Kjoakj sennen, waut daut sea, sea kloa haben. Daut wie woaren Jemeenschoft haben met die, daut wie die woaren dolla leewen aus irjent waut aundret, un Sind dolla hausen aus irjent waut aundret, daut wie woaren ons om sikj leewen, un daut wie nich bloos woaren hia soo stoawen, daut wie nich bloos woaren hia soo oolt woaren un hia soo sitten, oba daut wie woaren gonen un onse Nobasch de goode Norecht von daut Evangelium brinjen. Wie danken die, Jesus, waut du woascht en onse Kolonie doonen, wie danken die, waut du woascht en ons Launt doonen, wäajen waut du hia vondoag deist, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.